Cuidado, cuidado, cuidado. Estos te conocen, ¿sabes, no? No, suicidas son, no. Ya se tiró, me ahí anda ya. Que caballos tengo que cambiar de operador. Sí, se me ha echado. No está acostumbrado, le falta el timón, creo, quiere mover así como el timón. No, te hueveas, ¿verdad? Cuando ves palanca, te hueveas. Aquí debe estar buscando el timón. Levanta ya. Ah, mira, bien sopa, ¿eh? Escucharon almeja que labra el rato. ¡Chango! Es que tienes que ponerlo en esa posición, pe. Con cuidado, no va a saltar una piedra para allá. Ese tío que vino de que está moviendo la tierra, algo así. Es la comunidad, no sé qué es. Mira, sopita. Levanta, haz un poquito.